Pakulun Sang Hyang Aji Saraswati. Ngampura dahat. Ngampura dahat, iya, iya, tiki patik patik Betari. Apa? Apan wani anulat ri lampah sira Hyang Kawi. Rikalane anawi kelangwan, tukapan kasidan yaya tiki patik paduka Batara. Moga-moga. Moga-moga tan kakening cakra bawa muang tulah pamidi. Sop sanu wiji. Sanu wiji Sang Hyang Kawi Suara Murti Tansah Kamungan Punang Tata Carita. Caritane. Lugenda gati di kanan suwana gareng medang kemulan. Woi, panguristane kuda kali, kuda kali prasaba. Sangkaning Semar Hyang Durga kelawan Kala Ludara natan waji. Iya, iya, teka, di mana sapa? Angawe manas tapayun sira Hyang Nerapati. Iya, Semar mitanya. Angawe pakemat kadene kanang. Sapa menali? Iya. Samangkane. Samangkane kadene kanang purwani. Tulung, tulung tiang jero tulung. Rugen, rugen tugas di kandang bapak pedang kemula. Tulung tiang, Mo. Kurenan tiang sengsek-asek nadak sara, nadak sara ngalahin pati, Mo. Aduh, tuh saja tiang masih kéto. Tiang ngelah pianak bapak nadak sara udah bayar, jeg mati kéto masih. Aduh, tuh sejak grubug, grubug kuméné jani. Nah, nah, yén kéto raga dadi parekan, apa tawang? Dalan kéto lan jani tangkil ka purian, nunas ija, nunas wicara sareng Ida Sang Prabu, mangda sejati luwih, sejati mula rahayu jagaté, Luh. Nah, nah, yén kéto dabdabang, dabdabang. Lumayan. Buta putih ngawasa, oke, panjang mati. Warnane ripu ijilan paliwaranira aning raja. Me kenyang lo. Makin kota. Nyangke. Ngasra. ngaturang ayah, Luh. Duh nah, Mbok, kapan titiang bakal tuna sayaga, bilih-bilih bakal ngaturang ayah ring ajeng Ida Sang Prabu. Nah, nah, pang kéto suba. Lan dapdapang, dapdapang ring kerta pakusanané, mapan Ida bakal medal. Iriki. Mijil sira nara singeng medang kemulan natan wani. Umawas awas. Umawas awas sira nara singeng medang kemulan. Wah. Angkat riang Nerapati. Gumuruh lampaking kala. Oh, itu, oh, itu, oh, itu. Oh. Yatna, yatna kita. Ayu kita nunati pariyatna. Enak lumiring lampah ira nara singe. Kadung maring anak sabet, amet kerja bagusana. Ngiring kadi dawuh. Omos seseng jelating senjata. Wah, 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 ayo kita menangi ya pariyatna. Oh, ada tuh gini. Lah, kena kediri lampah, ya, sini. Durung asap kumaha. Oh, iya. Parade, Paratu Ragung. Rawuh wateking Bratya Prasama. Siap. Wah, wah. Woi, wateking Bratya Prasama. Apa ya marmitanian kita dateng ning kene? Wah, apa mawinan Nyai jak makejang dateng kapining gelah bukane jani? Duh, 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 Ratu, Ratu Dwagung matur sisip titiang tangkil ring ajeng kadi mangkin. Duaning grubug, grubug panjak-panjak Ratu ring penepining siring medang kemulan. Nadaksara sami keni baya, sami mutah bayan padem Ratu. Punika titiang tangkil dane mangkin nunas panembahan wicara. Mangdane sejati mula rahayu jagat ring penepi siring Ratu. Ari wawu karenga samangkana. Antian menangen-angen sira Narasinge. Tansah nunggalaken gati tekanang payu sabda Ida. Sira. Wah, wah, wah. Telik. Tan liananing ngawi rugenda gati tekanang jagat Medang Kemulan. Wah, teking butuh kala butuh kala bersama. Wah, nah, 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 panjak-panjak gelah jak makejang semekon Medang Kemulan. Denya nyai sebet. Ane ngranang wuk jagat di Medang Kemulan sing dadi len buta butine mamurti. Buta butine mamurti wit sangkaning pakraman ira Ida Betara Durga kelawan Kala Ludra. Kewala kene denya nyai sebet ada pajalan lan dabdabang. Dabdabang, mangdane somya buta butine makejang, carune gae, caru Pancasila to laksanane. Nah, namun keto kengken-kengken karasa. Aduh, Ratu, yen kadi asapunika titiang wantah sairinga, lololan dabdabang, dabdabang. Digelis. Inggih pinunas titiang dane jero mangku para serati makasami duaning sampun jangkep sarwa piranti upakara carune durus-durus pinunas titiang mangdane dane jero mangku ngantebang. Ngaturin upakara cara titiang mangdané sida karya rahayu sejati mula jagaté. Inggih, singgih, singgih, durus, durus, durus. Dané jero mangkun titiang durusang mamarga. Terang lawas konang kang latri. Nah, yén suba sayaga, suba sayaga, lan dabdabang rerejangané, dabdabang masih tetanggurané, kekidungané dong sah. Itu masih tetimpugané pang sing sah. Uleng pikayunané pang katarima cara guru. Iya, Dut. Iya, Dut, prasama anglaraken gati nikanang cara. Lamakana sida somya buta buti prasama. Anadi iya, Dut, Déwa. Pangundang. Basa lumrah upa jero. Buddha asih. Wanda kita Sang Buddha. Purwa usamangala. Wiji. Wiji sira Sang Hyang Tri Semaya. Oh, wija, wija. Oh, wija, wija, sametonane maring karang jagat. Wah, Hyang Brahma anadi, anadi bareng suara. Hyang Wisnu tumedun anadi telek. Hyang Iswara tumedun anadi sarwa reringgitan amolacara. Sira. Namo Paramartha Pandita. Saking Sunyata. Saking Wisaya. Ayo jana niratan sang kadyo ika. Oh, wija, wija. Oh, wija, wija, tumedunane kayangan. Lomakana nyumi ugatin kanang Buddha anadi Dewa. Oh, Pakulun. Pakulun Paduka Batara Sang Hyang Tri Semaya. Sampun tedun maring kanang jagat Medang Kemulan. Puniki maka cihna somya, somya para buta butine maka sami. Rananana panjak-panjak gelah beak makejang. Mapane mada cihna, ne ada bisaman gelah. Mawit sasih kenem ngantos sasih kasanga, undang panjak-panjak gelah ngiring Ida Betara Betari malancaran, gone madan nglawang. Nglawang sahananing lawang prasida bakal, bakal nyomiang sahananing Buddha Buddhi Prasama, rahayu jagat makasami. Nah, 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 yen keto mirip kengken bapa, bapa ngenehang. Waduh, Ratu, Yén kadi asapunika titiang wantah sairing. Kanggiang titiang sareng panjak-panjak makasami ngamargiang ngawit sasih keenem ngantos sasih kelima ngamargiang nglawang ngiring Ida Betara Betari malancaran. Yan mangkana jadi. Mangkana. Sing alaning Triloka Srana. Oh, iya, dia. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu. Om Santi, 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 Om.